Biensir, avek boukou defor ki finn mete par tou bann kamarad avoka dan le case de Amicale, li, biensir, li fer boukou de penn. Kifer li fer lapenn? Li pa enn case parey kouma lezot. Le 23 la pou fer 18 bann ane depi ki finn ariv sa, kot Lamikal, kot set dimoun perdi so lavi. Li grav pou mwa parski mo konvinki. Bon, kan mo dir mo konvinki, se pa inikman enn koudtet. Mo konvinki depar resers ki mo'nn fer, depar resers ki enn lekip inn fer osi, depar dokiman wrongfully convicted ki nou'nn amene, depar lefe ki apre nou dokiman finn ena sanzman dan lalwa, apre sanzman dan lalwa, nou'nn al devan le Komision Human Rights, apre rapor Human Rights Commission, nou'nn al devan Prerogative of Mercy, devan Prerogative of Mercy, nou'nn gagn seki nou apel enn diminision de term de santans, e answit nou'nn al devan Privy Council. Donk, avek tou sa antet, e pa oubliye ki Privy Council ti refize dan premie tan, apre nou'nn ekrir Privy Council, apre inn ekoute le 17 mars de sa lane la mem. Donk, li enn long konba. Me les mo dir, mo al vit pou dir ki le Privy Council pa'nn reget le case in toto. Le Privy Council inn get case lor de pwin. Enn pwin bien teknik ladan, eski nou gagn drwa gagn audio transcript? Zordi, li'nn vinn enn drwa. Me lakestion dir ki vinn toutswit apre sa, eski li impinge lor fairness and trial or not? Sa, se enn lot size. Mwa, mo dir, seki inn zwe kont nou, e depi koumansman dan sa case la, parey kouma dan tou case kot ena enn public outcry, setadir kot dimoun ankoler dan enn pei ki'nn arive, souvan zot tou galoupe pou rod bann koupab. Ke se swa an Irland, ke se swa an Irland di Nor, ke se swa an Angleter, nou'nn trouv plizier ka ki'nn raporte, seki nou apel miscarriage of justice. Se bann case kot nou dir finn ena erer zidisier. Pou mwa, ziska zordi, mo redir, lanket inn mal fer, mo redir bizin komision danket, mo redir ki le kat ki trouv alinteryer, e sa, mo pa amenn sa sir set ter e ninport ki plas, lezot plas apre mo lamor, mo pou dir mem zafer. Sa kat la inosan. Le vre koupab deor. Mo pou al osi bien Malcolm de Chazal dir Moris se enn pei kot nou pa selman kiltiv lakann a sik, me nou osi kiltiv le prezize. Me mo osi krwar ki Moris nou kontan met vwal pou pa trouv seki nou bizin gete, e seki nou pa anvi tande, nou vinn pli sourd ki ninport ki sourd ki ena dan later antie. Donk, mo refer enn apel. Sa case la pou interesan, me sa pa fini la. Deziem soz, pou ena lezot, mo kamarad Sami e tou lekip, mo panse tou pou re avek mwa, avek lafami, nou pou kontign rod lezot aveni. Parski mo redir bien, mo seve inn vinn blan, me mo konvinki de linosans de sa bann dimoun la. Mo espere ankor enn fwa, mo pa pou ena tor d'avoir rezon avan lezot.